Nanku umXhosa wazixhosela bawumva abamvayo abangamvayo abamva futhi abawuphinda balifumana ithuba lokumva. Makhosi, sinabantu bamakhosi apha, ngabalibalanga abantu betimu yam. Makhosi, ndiza nje apha ndizogqithisa nje umyalezo omncinci kulo mhla wethoba oCanzibe. Silapha ke esigodlweni, ndithi make ndishukumise nje into encinci. Le nto yeKaizer Chiefs yetimu, le timu le yeKaizer Chiefs ayiseyakwaMtaung, ooKaizer Mtaung nooBhubhi. Sesiyifemeli kule nto. Zikhona ii-celebrities ezingandinqinela nazo ezivotayo. Nathi ke singamaXhosa sizintlanga ngeentlanga, kuthi xa kuzawudlalwa ibhola sonke kubekho ababhejayo, kubekho abafungayo, kubekho abathini. Yindlela ke leyo yokuzivisa kamandi kuba kaloku ibhola yinto esisport ethi thina isi-entertain. Into bendizoyigqithisa nje incinci, ndizowonisha nje aba bakweli cala lethu. Madoda, mna ndiyanazi uba niyasebenza, ndiyanazi futhi uba niyajima. Ngomso yi-10 which is sidibana nePirates kwi-final. Le nto lena ayikho ngabafana bancinci baphaa kwiPirates aba basandoba khona. Ijonge amandla abahamba nawo beyiPirates, ajonge amandla esihamba nawo siyiKaizer Chiefs. Ndafumaniseka uba banamandla angaphezulu kuba babambene, nomoya wemithi yabo uyasebenzisana kuba bahloniphe umoya wedlozi lakhona namandla wakhona. Itimu iyakhiwa ibe namandla wayo, kodwa bathi once baqala abantu betimu bale-ignore amandla wetimu, baqala ba-ignore aba bantu baphethe laa timu nabanikazi balaa timu, bayiphuncule. Kuba kaloku abazuyazi imfihlelo yalaa timu kuba ime ngantoni okanye ime kanjani. Unaso iskill sokuthi uyakwazi ukora, unaso iskill kodwa uthi wofika kulaa ndawo ufike uqomba, hey kutheni mna bendiqhela ukukora ii-goals ezininzi. Kanti njengoba ungasakori awuhloniphanga amandla wale ndawo. So intlonipho yinto enkulu kakhulu, intlonipho inkulu kakhulu. Sisondeze ebantwini balaa mzi, awuzuphanda information, awuzuphanda nto zetimu, kodwa ube nonxibelelwano uzozazi izinto zakhona uba zihamba kanjani. Umamele imithetho yakhona, kuba imithetho yakhona kusube ihamba namandla wale timu. Ngoko ke asizuyiphika wonke umntu, abantu abanintsi banayo italente. More especially apha kuni iKaizer Chiefs, inayo italente. NakwiPirates abafana sebancinci bafikileyo khona banayo italente but ibonakala ngokuhlonipha. Uba bebengahloniphi ibingazubonakala. Bahloniphe amandla laa ndawo bafike kuyo. Uyabona into ebulala iplayer kungahloniphi kwindawo efika kuyo. Umamele laa coach ukuthini, suthi wena kudala wadlala ibhola. Into eniyenzayo ngoku ningena nifake ii-perfume zooGucci nezooVersace ebaleni. Nifuna unukisela kamandi obani phaa? Nifuna unukisela kamandi ezinye iiplayer zibe zifake imithi yona. Indoda yokukhaba ibhola ize kuwe ibhola ibukubukubuku ibe ngathi kuzimbiza. I'm telling you. Ibe ngathi kuzimbiza. Imbiza lesiXhosa, imbiza liba nje iyanyangwa laa nto. Inje imbiza. Uzimbiza so. Inje imbiza siXhosa. Kalambiza inkulu phana babonise nje isiciko sayo. Uzimbiza. Aphepha ukhipha ubona imbiza. Yo! Kanti nje bephepha nje. Ubona imbiza. Akazutsho kona uba yho ndabona imbiza. Nansi uyasibona isiciko sembiza sisodwa, sisiciko sembiza esi. Ngixelele kasekusiza imbiza. Le kuphekwa ngayo izokugqala enhloko. Yaphepha liyangena igoli. Ndizama ukuthi ke yonke lento ikwi-technology yethu. Yebo, ubuthi
ubuthi abahambe bodwa bunye buhamba namandla because nganobuthi but bamnamandla ayingomthi lonto kufuna ube namandla athile nathile khona ukuze ezinye izinto ukwazi uzimela umna ndizocebisana nabakuthi zabayeka abasawudibana nabo ngomso nabo bazixoxele zabo asilelanga so jinyama siseliwhiski basilinde nina silinde nina ngomso kodwa sesisazi sesibona ke ngoku uba kuzathi xa kusohlukana ilanga kufika u-12 amandla azabe sezichaza uba hayi amandla amakhulu awela koobani which is ngoobani abazawuwina. Ezo zinto zaziwa kamoya kungekagqibeki ngokwenxa yomnyanga iqala pha ekunyangeni lana masinyangeni bantu bakuthi akho nix sawutyhola iplayer xa inyangiwe iplayer mani iyagqudhuza ilokhelwe yigatsi bangakuxelela athi umntu yo isihlunu ndonyukele isihlunu hayi unyangiwe and ke zaphazi nesibindi because zinxiba nezazikipa ezinye ziveza isisu pha ufike nje umane ukuvela esasisu sikhulu ba enyango kubrushwa nina ningabalandeli bayo le Chiefs apha kufuna uba lilani mani brushwa ngezazandla kunyangwa nangani kuba umohluko abanye abantu bayithatha serious lanto kukho abantu abayibhejeleyo lanto yebo kukho abantu ibhola eseyinegalelo emiphefumulweni yabo abayihambela noba kuthiwa iyephi ezo zinto ufuna sizixabise kodwa into endiyithethayo abaphethweyo nabafana abanantsikiweyo abathe bafunwa kwezinye iitimu ndiyacela nihloniphe umthetho wetimu hloniphani umthetho wetimu because le nto iqala uphunyulwa ngokuthi ningalandeli abantu abanikeza umthetho wetimu kuba bazi amandla bawakha kanjani khona ukuze kumele itimu uyawuthi uyilandelela loo timu kuthiwa ine-10 years ngoku ayisafumani ikaphu sine-10 years ingasabambi ikaphu ngoku loo nto yenziwa yintoni yenziwa yinto yokuba nalwazi mfuna phaa ufika nalaa moya omnye uzawufika esetyenziswa omnye uzawufika engakuthi umohluko kuyaxhomekeka ubuze kanjani but into ebalulekileyo amadoda asetimini funa ayazi uba nawo le timu khona ukuze batye baxhomekeke kule timu bayithathe serious bazawuva mhlawumbi izikhalazo zabanye abaphumayo ezitimini basaphuma singenamali kwathini ezo nto zibeke ecaleni aziyobhizinesi yakho kuba wena ubungekho ngoku bedlala yena kuze angamnamali utheni omnye wanemali yena ezo zinto ke sizazilanda kutshona ilanga nantsi into bendizoyicela masibambisaneni kodwa ngo-12 sizabe sisohlula thina uba ngobani abawinayo ebusuku bengekadlali bona ngomso ngenxa yantoni ngamandla into ethethayo nokudonsa nokwazi ukulanda ukuthi le nto ihamba ipheleliphi konto nayo ke mna akakho nto ndibhetere ngayo ngumpinga lo ngumawa ngusenga ngusineka unye umntwana ngugxabhagxabha ngumnqumgeza ngumqwathi ngudikela ngunoni ngusikhakha ngusikhumana nguayika mdoko qhinebe gquqhuqhu lesithatha leletyala andizonaba ke nkosi yam kukuthi sizwe sakuthi masiqhubekekeni siwaxhasa amakhosi ke kufuneka understande le nto into yobana isizathu kuthiwa amakhosi amathambo uyawufinda out ukuthi bakhona kwaba bamathambo abaswelekele ebaleni beyoxhasa la mathambo ayashukuma kuyanqulwa ngolaa hlobo amakhosi singabantu bamakhosi namakhosi ke singawadanisi kuba kubakho namakhosi adaphele eyilandelela loo nkolo into ethi ibizwa uba kuthiwa namhlanje lusuku lento ethile ize ilandelwe ngabantu abathathu nabane nabahlanu kwawuphela iminyaka kuthiwa seyilandelwa ngabantu abaninzi ithi itshintshe laa nto idibe ngathi yinto yamanyani kuba umoya sowuvotela laa nto yenzekayo ahlamba nizondibamba uba ndithini kodwa ke ndifuna niyi-understande le nto ukuthi into ethethwayo ngabantu abaninzi bevumelana loo nto iphela kuba njalo ndiyacela ke ngoku sivumelane ngento enye itimu yona ayifanga umne into endiyaziyo
kufe ubuthi ababusebenzisayo nestrategy. Yebo, idiscipline number 1. Abantu mabafundise abantu, mabafunde ukuhlonipha abantu ababaphetheyo. Futhi sanofuna uba ngoRonaldo, ningangabhetha nangoRonaldo. Uba qha indoda iyayazi into yokubana laa nto ayoteam yakhe, sisonka sakhe. Ungayithathi ayoteam yako wena, uyithathe sisonka sakho. Apha khona ukuze kubekho into ezayo nephumelelayo ixhomekeke kuwe. So indoda nganye ityubila kwebunzi layo. Uba ulala uyajima, ujime kodwa wenze sure uyazinyanga, andifuni ukuqhatha. Ungayijoyina whatever nto oyijoyinayo, but uba ujime siyakubona thina ugquduza. Sibone uba asencedwa into ethile. Yabona? Bayekeni komufu ke ngephisi yabo. Bayamamela abantwana kweside labo. Nam ndiyabathanda, nam ndiye ndibavotele kwezabo. Kodwa umohluko funa inyanga yamanyama. Zikhona inyanga. Sikhona thina phofu. Sikhona xa sibambala. Funa inyanga ezizawunyanga le nto. Ihambe ngendlela. Umohluko xa kunyangwa into, bakhona abayiciphayo. Bakhona abantu abawuhlala bethetha. Bakhona abawuhlala bethetha kakubi. Kodwa umohluko bakhona bazawuhambisana nabo. So le nto nditsho noMandela zange abanelise ngokwaneleyo. So bendingubani mina ukunonelisa nina? Noba ungabanjwa for ngaphi, ubanjelwa abantu, qha umohluko bazayikhangela into yophuma ngawe ecaleni. So kukho abantu kakade abasetyenziswa yimimoya, because siphila phantsi kwemimoya, ebenza into yokubana ba-influence negative. Yile nto kwakuthethwa ngoNkulunkulu kuphinde kuthethwa nangoSathane, iyafumaniseka uba yimimoya mibini. Kusetyenziswa ulwimi likaxam ke pha, kuthiwa iindlela zimbini, wena khethe yakho. Then xa ukhethe le uyikhethileyo, awuxambulisani nabantu. Umohluko, umntu angazibona ebhetere kube evele eTV, kanti thina sesibhetere kunaye singaveli eTV. So isigaba nelevel yomntu ixhomekeke ekuzazini yena umntu ukuthi ume kanjani. Umna ndizocebisa nina abakuthi asichobeni. Masichobeni, because into ebalulekileyo kufuneka sonwabile futhi kufuneka sisebenzisane sincedisane. Ndiyayazi ke le nto akho mntu uzayiphatha, kodwa kuzawakho abafuna ukukhomenta bengaziniksi. Umohluko mna andiyiphenduli ikhomenti yomntu endimbonayo unomoya ongaphantsi kunowam. Ndilinda mhla kwaphendula lutho unomoya ongaphezulu, ndiqala ndibone ke ngoku andidila naye ebusuku. Andiyenzi loo nto leyo. Umohluko apha kuyabanjiswana. Le nto igame ayilwisa ixabanisa. Kufanele uba futhi xa kugqityodlalwa kuphinde kubanjane izandla, ubonakalisa nje uba bekutalabhana, bekuqhulwana. Yabo? Bekuvana nje amandla. Kuyenzeka manezandi, kuvana nje amandla nje intweni. Igqithe loo nto. Ingathi makubulawana okanye makwenziwana ububi. No. Kukuthi ke ngoku egameni lenu sixhomekeke kuni. Sixhomekeke nakubanikazi betimu. Sixhomekeke nakwamandla wetimu. Kodwa amandla wetimu mawahlonitshwe. Kuba amandla wetimu akhe ayisebenzele itimu. Ayibeke endaweni itimu. Eyobana ke ngoku uzange kwenziwe intoni okanye kwenzekeni, asizuzingena ke zazifuna thina. Umohluko qha kuhlonitshwa into ekhoyo. Kuhlonitshwa abantu abaphetheyo. Awuthi hayi lo ndimdelele lo, hayi mncinci, hayi. Usakwazi emhlabeni ujonga umuntu omncinci nomdala khona ukuze ubone umuntu nengqondo, sube wena umuntu. Kusafuneka ukhulile, kusafuneka ukhulile. Because into yokuhlakanipha ikwazi uba semntaneni, ikwazi uba semntwini omdala. Uyakwazi uba mdala angahlakaniphi. Uyakwazi uba mncinci abe bukhali, uyakwazi uba mdala angabi bukhali. Umohluko umuntu senikwe kanjani. Abafana bakhona abanye abanikiweyo, nalapha kuthi sinabo banintsi abanikiweyo. Ibhola banayo, babethwa ngumthi
nediscipline. Ungilona umuntu ngoku ufuna uyonyangwa kuleya yakhe iqhele kuba ufuna kugqame yena. Umohluko le nto azanaye ifika ivala amandla wetimu, ifika ivale aba asebenzisana nabo. Kukho abantu abangadingi ukuthi kabenyangayo babe beyogalela izinto ezipalini. Uyabona incimbi iphelele kule logalela ezipalini. Laa nto inyanga ngamandla strong gqithi. Ayifunisi loo nto le. Uyabona ngambona umntana angene pha phakathi enxiba intambo qha ningazi uba nina kusebenza ntoni kanti sekusebenza amandla anzima. Nina nibona intambo yodwa kanti amandla anzima anazinto. Ngoko ke masibe nepeace ke makhosi. Mna benzothetha nani ndizozithoba kuni nizocela into yoba ndiyanazi uba anihlelanga nizilile, abanye anonwabanga, abanye bayajima, abanye bayithatha light. Kodwa umohluko funeka niyazi into yoba umntu ngumntu ngabantu. Thina sizanisapota no matter into ithini. Igame win or lose, kusengawinwa kusengaluzwa, loo nto ayilotyala. Kodwa ke qha kufuneka nikhumbule uba nimele isizwe. Nathi sithi sizingce siziqhenye ngani xa nithi nenze into erayithi, kuba nathi sube sifumana ithuba lokukha amaxhaga. Sithi ka sihambayo kuthiwa nali ikhosi ke, hayi ke nathi ke sinyathelele phezulu because kaloku itimu kusuba iwina, sizingca ngayo. Ndizama ukuthi itimu iyakwazi uba iyefemeli, ijike le nto yande ngenxa yomsebenzi wayo, iphele ithandwa nangabantu bangaphandle, iphele ibe yethu sonke. Ngoku le Kaizer Chiefs seyiyethu thina makhosi, andizothetha ngabanye abantu baxakwe ziitimu zabo. Ndiyangenelela ke, andingomntu uthanda ungena iindaba zabantu okanye ungena iinto zabantu. Ndiyangena kuba ndijonge amandla, ngokokuyinikwa nangokokuyiboniswa ndake lilandelela ndabona into yobana izawuba ngapha kwethu. Kodwa umohluko uba sinohlonipha, simamele umntu osiphetheyo, sogqiba silungise amandla, ngomso siyababetha. Because la mandla wabo banawo azawutsho ahambelana nalawini. Umohluko ke ngoku kuzawushiyana uba umntu uzalwe nantoni. Kwabantu abazalwe nesikili abangekasivezi ngenxa yento yoba umntu ingathi ke bethe isikili uzawuphazama kulahleke ibhola. Kusuba ke ngoku ebrainwashwa yipower. Uyabo? So ke bakuthi masibonane ngomso yi-10th kaMeyi 2025. Masibe khona, masidibaneni ngomso, siyotsha thina ngomso, siyayihlaba ngomso. Sitya yonke into etyiwayo, sizobe sinibukela madoda kuthi. Ii-perfumes ecaleni madoda, masifake nemithi, makunyangweni madoda, kusetyenzweni. Inkosi madoda.